Nou touzour konfronte a sitiasion enn sertenn nonb de Morisien ki ankor bloke aletranze. Le sousi ke le gouvernman fer fas, se pa selman enn problem dorganizasion, parski ena bizin organiz swa bann vol, swa negosie avek diferan pei ki zot lespas aerien ferme. Par exanp, Lenn. Lenn, nou ena Morisien ki bloke dan trwa ou kat landrwa e pena vol intern. Donk, sa bann Morisien, zot bloke a Delhi, a Mumbai, a Goa, e nou pou bizin, si nou pe desid pou rapatriye zot, kone kouma pou bouz zot alinteryer de sa bann pei la. Donk, ena enn problem dorganizasion, me pa selman. Mo bizin rapel zot ke kan nou pe fer bann dimoun retourne dan bann pei kot ena infeksion, nou ena enn risk ki nou amenn leviris osi. Donk, ena enn risk saniter. Mintnan ki lepidemi paret, mo dir bien paret, pe stabilize parski nou pe gagn mwins ka. Mo pa pe dir ke lepidemi konteni, mo pa pe dir ki nepli ena okenn risk, mo pa pe dir ki nou nepli bizin vizilan, me bann sif pe montre ke nou pe observ enn stabilizasion dan le nonb de ka ki nou pe trouve. Mintnan ki lasitiasion koumsa, le minis Nando Bodha finn anonse yer ke nou pe kontanple, nou pe gete kouma pou fer, pou fer an sort ki rapatriye enn sertenn nonb de Morisien ki dan bann sitiasion difisil. Biensir, ena bann ka prioriter, bann dimoun ki ti al fer tretman aletranze, ki ankor malad e ki an konvalesans, sa bann la, zot pou prioriter, e pou ena bann lezot ka osi. Donk, mo demann, mo fer enn apel a sa bann personn ki dan sa sitiasion, ki nou kone extreman penib, extreman difisil, ena bann problem dorganizasion, problem finans e problem lozman. Nou demann zot ankor enn tigit pasians. Nou pou fer le neseser, le gouvernman pe travay lor enn plan pou rapatriye zot. Nou pe esey, dan lamezir di posib, gard kontak avek zot, me lasolision, li pou vini tre, tre vit, tre biento, e le gouvernman fer lapopilasion konpran ke lapriorite, se kontenir lepidemi a Moris. Lapriorite, se limit le risk saniter pou nou 1,3 milion Morisien ki a Moris an se moman.